Ontona Slišāna posaka pēc atmiņas tosim pīrakstēja Mārīte Slišāne. Posaka jūs jums tosta Joņs Krūģis. Aiz meža. Tas nūtika vēl tod, kad por pasauļu vaļdēja dzēvnīki, jī dzēvava katru savā dvorā, meiteņas staigava augstpapiežu kurpies, šmukos kleitos, a puiši kraklus ar spūžam pūgam i biksies ar īgludnotu paļti. Jī brauca traktorūs iz 12 rīpam i mašinos ar pūkainum ausim i smaidūšom acteņom. Jim vilcīni bija oppali, ko joņūgu ķakari, i nevajadzēja slīžu, spēja izbraukt ceļus i naceļus, pa gaisu i iudiņi, pa zemi i izaurtīs pazam zemi. Pēc pavasara, kod pīniņu zīdeņi porzīdēja i visas boltos pīniņu pūku siekļiņas pazacēļa gaisā, nudancojot atvadu danci, aizlidoja vairoku kilometru attolumā. Bija klot vosara. Visā cīmā liela rūsēba. Visi steidzos apdarēt pēdējos darbus, skrīšņim vīņ. Vilks it tis savam dvoram lūgus numazgova pīkāra pučainus aizkorus. Vovereite to izdauzēja greidas oranžu lupetu deči, ka putekļi pazacāluši gaisā pusdīnu atstāvēja, ko tāda cīdeļu sīna, ka ni cauri redzēt, ni apliek apīt. Brūnīs locis, lānis teņiedams mēģināja lilu vādaru īdabūt aiz jūstas. Izsukoja brūnūs motus, i ar kurpu smieri zīķai cīt apdauzētos kurpu purngolus. Kačņeite ībrdus morkā graiza skaļbis in nosoja krostā saļīk lilā čupā. Visa kļeiteņa jau slapņa da nabiņis. Skaļbu kliepi nesis dvoru, pilnas ustabu greidas pīgraizies, lai nikodi kukači naļēn jūs dvorā. Stirnu mama, sastodējis rindiņē savus stirnānus, apzever vai visim pareizi aizpūgotas pūgas, nūpulāti radziņi, izsukoti mateņi. Gūtiņa brūņa jau visu nedēļu sīrus vora i krauna kaudzies. Ar čimiņiem, bez čimiņiem, acīma skaistuļa oranžo lopsa, Ap spīdzeļi vīn špīdzeļījos. Nav ar vīn izdūmot, kuru štāti lai vokarā valk mugurā. Totei par eisu, kojos ūdi kūs. Totei par garu, zoļa pēsīs apakšmola. Totei par plonu, piguns, kura vīn josiet būs. Totei par bīzu, doncojot korsta būs. Totei par plotu, totei par šauru. A vīna gore todai skaistuļai. Mām! A kas te šodien par todu dīnu, ka visi steidzos, ka visi to rūsos? Mazo peļēta siedūt rotūs vaicāja savai mamai. Meiteņ, tok pats maģiskokīs laiks ir klot, vosaras salgrīži. Itē nakts viseisoko godā, iko citus godus īsim lēgot aiz lielo meža ar visim apliecinas īdzeivotojim. Mūsim vaira nava daudze laika. Man jodac ap auzu poršlu capumi, jostājas ar kvīšu graudu padzieriņas, josavin visam jūsim 12 gobalim vainuceņi. Man dzeltanu mām, peļeita sauc rotūs grūziedumos, man būs dzeltano kļeiteņa mugurā. Jo vi saulētis guļiešanu pusi, īkrosavusi visu rītumu pusi sorkunuko dzierveņu keiseļi, pamoja visim ar rūku, pīmīdz ar aci i nūvāl jauku leigošanu, i saulētas sagaidiešanu nu reita nu jau austrumu pusē. Māslu voguļu saimēte leigoja dzīsmas dzīdūt viens aiz ūtra rindietē dūdos iz meža pusi, i ezēts ar visu saimi ļieņētem tipnojas tūpat pusi, jau pusmienes īpriekš visim adeteņas nūmazgova. To pēdējo raize bija iz zīmas svātkim. Vasali! I jūs izlēgošanu? Garam paskrīdam začš palnu palākā uzvalkā uzsauc ežu saimēji. Ezeits i vēļ nav paspējis atbildēt, kad jau začš ir puskilometru attolumā nu jim. Stārķis steigā ar riteni aizaminos grib īimt loboko vītu pie gunskura. Ak, kas par šmukumim! Lai tiktu izlēgošanas vītu joizīt cauri mežam. Mežā lilo ceļa nav, tolk pašim izbraukoci izstaigots mozīs ceļtiņš. Tolk, vod atļēja 7 dīnes, to tān viss vīnūs dubļūs. Bet tas natraucēja sajust meža smordu. Visos ceļa molos joņtorpeņi sadaguši guņteņis, lai gojējiem redzamoks ceļš.
ceļš tik leikumu leikumim, jau sajūta, ka ko ostaņīko eimos. Porei lielokajam liužam brīts, kas dzēvoja mežam vis tuvok, saļic dieļus, lai leigotojam vīgloka īšanu. Otkom leikumu leikumi, i tod piešķi ir. Mēs šbaidzosi priekšā jau redzams Lilijas gunskurs, kuras priestiņas lidiņai dabasūs i īdzist, i uzlidoj, i pazūd. Dzirdama mūzika, malnraibīs buļs, sit bungas, dzierves pieļai cītaru, i mežacūka volkoja garmušku. Nu molu-molam, nu visas apliecīnas sazarūn leigotoji. Visim vaiņuki galvos, rūkos, to joņu zoļis, to gastiņs slīkams iz lielo golda. Pi golda vonaks ar leiku dagunu sakortoja bārzu sulas 3 litru burkos. Te jo recepte, ni vīnam tik gorda nikod nav sagojusi. A voj, cik tev šmuka štāte, žogota abrēnai vornu. Noj, es zinu, napasinu rūtas pīskaņu, vai redzi kodas kreļļas i auskori maņ? Vorna grūzūtīs roda žogotai savas mūsu kreļļas iz zirnekļējuši auskorus. A tev gon, žagateņ, te pati kleita mugurā, kas ir pagojušā leigošanā. Žogota, ko sazakautrei, ko sasasirdos, ir nāca vodūt aizīt iz gunskura pusi. Kods te šmukums? Līls sacs. Pošā vidā obeļa. Ko tāds simgadēks ūzūls, zorus rosplatusi turē daudzu leigošanas nūslāpumus. Ka pošā pusnaktie apsaguļas zem zorim, varēja saklausēt tu, kas tevi sagaida piec goda. Blokus auga līli iekšūgu krūmi, kur bāgūti sliepjūtīs ņivīns vīnu rosplieses vai rūkas i kojas. Vot i īzarūn pats pļopēgokīs. Vucins ar zača kopustu vaiņuku galvā, tots pavisam padvēts jau tis vaiņuks. Ak, tu zaglāns tots! Zagi munā dorzā kopustus? Es to nūdomāju, kas žetān izbradaus izpliesis. Vai že navarēja ūzolu lopu vaiņaku sapēt? Pazaver kods man šmukīs, zač šlomoja vucinu. Ak, ko že tu začēt, brāci? Vāga padomot labok. Man navaidzēja leidziņi ko nest, graužamīs iz golvis. Ik pa laikam koda lapiņi īmatu muķē i pakūšļošu. Vucins augstprotēji atbild začām. Nu, kūšļoj. Skotīs, ka 5 stundas jau i bez vaiņu, ka napaliksi. Viss rozirs ir roskris, začs gudri atbild. Začs lūpu uzviļs dūdas prū. Tolumā īraugu savu draugu kūrmuļi, kas sok skrīt priekšā, o tavu nalaimi. To skrieja, ka aizačierai zakmiņa ir likos garšļaukus. Pīzaceļos i skotos, o, tovu nalaimi. Palokos biksis ceļgalūs pušu i asnis škeist. Kurmuļs tu redzūt ātri atnas ceļma lopas. Draugs, daļic pirātas, būs viss labi. Šodien leigo dīna, maģisko nakts, viss otri sadzēst. Vālok tok īsim zem obeļas pazaklausiet, kas mūs sagaida itumā godā. Začs daļīkā rūku ceļma lopas pirātam, patur pori sekundes i tavu prīcu. Asnis vaira natakī var īt vien atpakaļ, toļktis kā caurumi. Bet kas že tī tumsā redzies? A kur palic bebrs? Začs vārdamīs iz kūrmaļa prosa. Nazinu, sacie, ka gaidies mūsu pie gunskura. Vai tu satiki jūtī? Kurmuļs atbild. Kad gojīs itajīni naredzēja, bet varam tāni pazaviertīs. Začaits pīkortojot biksis atbild. Abeji aizgojuši pie guņskuras stov, skotos, nu neredz nekur bebra. Varos pa labi, pa kreisi, i toļok, i tivok, ko nav, to nav. Atimā pat breidī izrūn cīma skaistuļa lopsa. Oranžā spilgtā kleitā, lilpas uzkrosotas, kreļas iz kokla, ausies pīniņu auskori, gradzeni iz pierstim, rūžu zīdu vaiņuks galvā. Lops vokars lapseņi leigo, soka začs, vai īsi ar mani padancot? Lopsa tik pazavar, jāiziet garam. Oranžu asti vīn grūziedama i kļeitu šilpūdoma. Ak, tu īdūmēgo toda, začs pie sevis numurmuļai. Voti, asklot! Piešķi izesauc no mugurpuses balss. Zači kurmuļs pazaver īrauga draugu bebru. A viss natērs.
kur te tu īlēdz beji, ka cik natērs? Vaicā kurmuļus. Naticiesit, jo īt pašam skatētīs. Tīpi sada tuvok nūteikti naskas cīši interesants. Bebrs steidzūtīs rodējis sada pusi. Īdam viertīs? Nunoj, začam ar kurmuļi daudz laika dūmot nevajag, jo sakai draugam. Pīgojuši tuvok ļilajai obeļai, jī redz, ka visa obeļa aplapusa ar raibim i dzeltenim tauriņim. Nu vai redzat? Cīši smuki, bet baiļīgi. Vat to aizavieri zīm, ka īkratu tymā lūžā. Nazagrib man itodam tīpī guns, kura īt, i nazagrib atpakaļ iz dvoru īt. To vēļ mama napalai sūtrū raizi, bebrs soka draugim. Man ir ideja. Sakūrsim savu gunskuru. Tu izkaļtiesīs, i tad variesim īt pie visim citim, soka kūrmuļs. Sacāts darāts. Treis draugi laižos meklēt, kur i ko sakurt gunskuru. I to staigodami, daīt pie bitiņīka dvoriņa. O, kur loba vītiņa. Attaisa atslāgu, īļē nīškā. A te cik labi. Silts i smordoj pēc mada. Gudrenīki salasa sausos praulus i tīpat pie durovu aizkur guņskuru. Bebrs sok grūzietīs gar guņi, lai otroku izkolstu, a kur gadējies kur nā, nu aiz stūra pazaroda zebīkste. Tā jūs troki! A nu, kad iešat nūst! Kakos pamaņies, jūsim būs lielas problēmas! Aizedeks viss bišu dvors! Kas jūs dūmojat, ka nu lielo guņs, kura neredz, ka jūsim spēd mozo guņs? Zebīkste sirdēgi bļauni. Nābriec, nābriec, viss ir labi. Jau dzāšu jau īdam da baļļis, soka zečs. Apdzāsuši guņskuru, īt visi iz baļļi. Muzikanti spieļai, visi doncoji dzīd, mozajam ezēšam, adetiņīs joņtorpeņi saļēduši spēd, ko tots lukturēts. A zečīšam mīra nav. Otkal redz lopsu. Nu, īs viļreiz aicinot doncot. Nuglauž auss, nūtēra ar plaukstu vādara prīkšu, savalk iz leju uzvalku, padvalk biksis i dūdos taišnā virziņī iz lopsas pusi. Mīlo lapseņ, vai jūs būtu tik loba i atnokt ar mani iz vīnu deju? Lopsa pazavari zača i nūzasmēj. Lai es īto ar tevi doncot, kas tu troks palicis? As toda šmuko, a tu nas kots palākīs ar ceļgalu saplāstam biksem. Ceļgalos saplāstis biksis! Lopsa smajos ir roda iz zaķēša. Visi pagrīž golvas. Visi nesaprot, kas tī noteikti, dēļ kam lopsa to bļauni smejos. Zaķēts sazakautrē, iz sazasirdēja reizie. Uzvalk savu ūzulu zoru vainaku dziļi spīris, kā acis daži neredz, i dūdos prūm nāca vadies. Īt, īt, i dūmoj. Atdeļ, ko tai jam būtu tā ņobāg? Iztok, ko švaka nav izdarījis? Ak, tu lopsa, nu tu man redzies tev leit. Začs jau galvā kustinoja visodas dūmas, ko lai lopsa pormoca. Tic, da to pat bišu dvoriņa, sok lūžņāt pa tīņi i uzīt boltos krosa bundžu. Iz krišņīm atpakaļ. Dagoja pie lopsas no mugurpuses, padlika zem jos skammis boltos krosas bundžu. Lopsa siediedama pazagrūza to, ka jo šmuko aste īzamārts boltajā krosā. Piekši iz lopsas pusi īt vilks, i aicinoja iz daņci. Lopsa, prūtams, vilkam nācoka i dūdas doncot. Asti izvāk no krosas, īti kustinoja, a krosa piļ. Kas tev tistaits? Vilks izbrēņēt prosa. Kas? Nu, tok pazaveri savu asti. Vilks roda iz lopsas asti. Lopsa pagrīž galvu i īrauga, ka kurjai gojusi tī aiz jos bolta streipa, ko boltīs pīns būtu izgosts. A pats trokokais, ka astis gols bolts. Lopsa aizaspīdz, aizačārč i skrīšim prūm. Todu kaunu pa visu apleicīnu pašā ļeigū vokarā. Lopsa, ko bulta aizskrīn, kļeita vīn nuplavinos. Vot to ir, nav ko darēt pori citim, i nu sevis izatālot, kas patīsībā nāsi, začīts soka. Lopsa sied kanuvas molā, berš savas astas golu, aņi ko atberst navar. Lopsa sirdies izaklīdz, a kap tevi valns dzanovs, ko ļeidi pie munas astis? Vot,
I no tos dīnas lopsai vienmēr bolts astis gols. Azačam visu laiku nu kaut ko jobāk vīnim skrīšņim. A kas vēl notika timā leigo naktie? Tu toļk zinat tikai leigotoji poši. Gon jau kodu reizi kods porzapļopos, i tod būs jauna posaka. Astatī beju, ar vīnu ausi dzierdieju, ar vīnu aci redzieju, ar vīnu zūbu pagaršovu, i vīnu plaukstu pasildieju. Cik varēju pastostieju, cik nevarēju, noklusieju.